Baengh orn mienh muoz-doic, longx hnyouv ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi yie daaih buangh mienh muoz oix gorngv taux nyei se yiem Matv^taai Sou 12 zaang 30 lorz 31. Gorngv taux da'yietv mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh banh zeic hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo gorngv taux hnamv naaiv joux waac naaiv, maiv gunv sienx haaix nyungc buoqc zaangc yaac baac, njaaux gorngv heuc mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Yie hnamv daaih yiem mv gitv lungh ndiev, yiem mv norm baamh gen, zoux longx nyei mienh maaih camv nyei, hnamv mienh, gorngv waac longx maaih camv nyei, mv baac yie mv duqv hiuv, mv duqv haiz, yaac mv duqv buatc. Se maaih yietc laanh dongh yie duqv buatc, dongh yie duqv hiuv nyei. Naaiv laanh ninh za'gengh maaih nyiemc faix nyei hnyouv. Yie buatc ninh maiv gunv m'jangc m'sieqv gox lunx domh mienh fu'jueiv, benx fai jomc, guai fai hngongx, yie buatc ninh taaih fih hnangv nyei, ninh mv mangc piex haaix laanh mienh. Maaih ziangh hoc maiv gunv mienh gorngv doqc ninh fai mangc ninh mv jiex, mv baac ninh corc hnamv mienh nyei. Yie buatc naaiv laanh mienh ninh zoux nyei jauv za'gengh benx yietc norm kuv nyungc zeiv daaih bun yie zuotc taux. Yie za'gengh oix zuotc jienv. Da'yietv mbuo hiuv duqv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei sin-seng nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei lingh wuonh nyei Ziouv. Mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo yaac oix buatc maaih mienh zoux kuv sic hnangv naaiv laanh mienh nor. Ninh nyei mbuox se heuc Zeuz Fuc Mengh Fouv. Naaiv za'gengh benx yietc norm kuv nyungc zeiv bun yie zuotc taux. Yie za'gengh oix zuotc jienv ninh nyei eix leiz fai ninh nyei nyungc zeiv dongh longx nyei ninh duqv zoux jiex daaih nyei. Yie laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun Zeuz Fuc Mengh Fouv Nauz Diex. Meih za'gengh longx haic. Mv gunv maaih ziangh hoc mienh mangc meih mv jiex fai gorngv waac doqc bun meih, meih yaac mv nzorng la'buo. Naaiv za'gengh longx haic, doix hnangv Ging-Sou gorngv nor, oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Yiem Lugaa Sou da'6 zaang, ninh gorngv taux mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc nyungc hlaau bun mbuo. Hnangv naaiv mbuo zoux duqv longx nyei jauv naaic, Tin-Hungh ninh yaac siou jienv mbuo longx nyei jauv taux mbuo mingh taux tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh oix bun zingh nyeic mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux waaic taux tin-dorngh, Tin-Hungh yaac oix bun waaic nyei mbuo. Hnangv naaiv dongh mbuo corc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, maaih haaix nyungc haih zoux daaih laanh tengx duqv laanh, laanh haih bou laanh faaux, laanh haih nzie duqv laanh mv deix jauv, naaiv mbuo za'gengh zuqc maaih. Se gorngv yie kungx gorngv hnamv mienh hnamv mienh, mv baac yie zoux sic orqv gau im gau, buatc ga'naanh mienh yaac mv korv-lienh mienh, jomc mienh mv korv-lienh mienh, hngongx mienh yaac mv korv-lienh, buangh zuqc mienh waaic mienh yie corc mangc mv faaux mueic. Naaic maiv zeiz hnamv mienh. Nipc win nipc wangv benx win-jaa caux ganh laanh mienh naaic, naaic yaac mv zeiz hnamv mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnamv win-wangv naaiv za'gengh aqc nyei. Mv baac mv maaih hnyouv zoux mv duqv. Se gorngv mbuo gengh zien maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo zoux duqv nyei. Yesu Giduc dongh mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax wuov norm ziangh hoc, ninh aav lamh deix dangx qiex wuov zanc ninh gorngv, Aa Die aah, tov guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Hnangv naaic fih hnangv nyei, mbuo benx Yesu Giduc nyei naamh nyouz, mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Yie lengc jeiv nyei laengz zingh taux naaiv Zeuz Fuc Mengh Fouv yaac benx yietc norm kuv nyungc zeiv bun yie, yaac za'gengh oix zuotc jienv. Ninh gorngv nyei waac yaac za'gengh longx, ninh zoux nyei sic caux ninh hnamv mienh nyei hnyouv za'gengh maaih nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun Fuc Mengh Fouv Nauz Diex oc. Baengh orn nyei.